Naalakkersuisut tamarmiusut timitik hashimik akoqarnersut pillugit qoorsiortinnerat ataasinnguamilluunniit ikiaroortartunut iluaqutaanavianngitsoq ikiaroortarsimasup oqaatigaa. Ikiaroornartoq siunertaralugu ikiaroortarama uku naalakkersuisut. Iluaqutiginavianngikkaluarparput. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Illaatigiinnassagaluarpakka suli ikiaroortarsimasuuguma. Angut ukiorpassuarni ikiaroortarnikuusoq maannali ikiaroorsaarsimasoq Naalakkersuisut tamarmiusut timitik hashimik akoqarnersut pillugit qoorsiortinneranut tunngatillugu taama oqarpoq. Ikiaroornartumik ajornartorsiutaanera akiorniarlugu taamaaliorsimappata ataasinnguamilluunniit iluaqutaasussaasorinngilaa. Pujortartartut ikiaroortartut. Aqqalu Larsenip ukiuni qulini ikiaroortartuunikuusup Naalakkersuisut ippassaani qoorsiortinnerat pillugu qisuariaataa ersarippoq. Illaatigiinnassagaluarpakka immaqa ikiaroortarsimagaluaruma maannakkut. Aqqalu Larsenip ilaqutaaqqanilu toqqissillutik ikiaroorfiunngitsumik maanna inuuneqarput. Siornatigulli ikiaroorajoqatigiissimagamik inuuneq taanna ilisimaarilluarpaat. Nunattalu siuttuisa ikiaroornartup ajornartorsiutaanera akiorniarlugu qoorsiortissimappata iluaqutaassasorinngilaa. Avatangiisit maluginiarneq ajoratsigit. Tamannalu Aqqalup aappaata ukiuni aamma tallimani ikiaroortartuunikuusimasup ilaliinnarsinnaavaa. Ullaaq iteraangat siunertarisarpoq ikiaroornartoq. Aamma ooriuteqanngikkaluaraangattaluunniit ujaariuaannarparput. Kammalaatitsineq atorniartarluta. Aappariit ikiaroorsaarniarlutik aalajangeramik ilungersugaatsiarsimapput. Siullermik katsorsartillutik aallartikkaluarput, ikiaroornartumilli imigassamillu atornerluisut aamma aningaasanoorajutut peqatigigamikkit namminneq isumaat malillugu iluatsinngitsoorpoq. Imigassaq pineqarnerulluni ikiaroortartuut soorlu qiviarneqarpiarneq ajorlutik. Ikiaroornartumillu atornerluisut ikilissappata tamanna allanngortariaqarsoraa. Ikiaroortartut immikkut katsorsaaveqartussaagaluarpoq uanga isumanni. Taama imerajuttut aamma immikkut, oorinerujuttut aamma immikkut, tamarmik assigiinnginnamik. Unippunga ullormiit ullormut. Avi Joelsen naartunermini ikiaroornartumik atuujunnaarpoq. Aqqalu Larsenillu katsorsartikkaluarninni iluatsinngimmat sapaatip akunnerata ingerlanerani timini salinniarlugu saunaqattaarpoq. Kingorna ikiarooqqikkaluarpoq avaassutigisaminik. Nammineq takusinnaallugu sapaatip akunneri iluani qanoq inuuneq nuannertiginersoq. Tassami ikiaroornartoqartinnagu. Ikiaroornartut malugisarlutigu. Ikiaroornartumiit aniguerusunneq inummiit namminermut pisarmat Aqqalu naggataatigut eqqarsaatissiivoq. Ikiaroornartoq siunertaralugu ikiaroortarama uku naalakkersuisut. Iluaqutiginavianngikkaluarparput tassami. Immitsinnut eqqarsaatigisussaagatta uagut ikiaroortartuusugut. Hashi inerteqqutaajunnaarnerani pinerlunnerit qaffarujussuartut ikiaroornartorlu inerteqqutaajunnaarsinneqarmat meeqqat toqquteqartartut ikiaroornartoq pisuulluni amerlisut Peqqissutsimut Naalakkersuisup Doris Jakobsenip Qanoruumi ippassaq oqaatigaa. Tamannali ilumuunngilaq. Haship inerteqqutaaginnarnissaa Doris Jakobsenimit sulissutigineqarpoq. Amerikamilu misilittakkat ippassaq innersuussutigivai. Coloradomi hashi inerteqqutaajunnaarsimanera assersuutitut taallugu. Assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat. Meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartoq pissutaalluni. Kisianni aamma biilinik ajutoortartut amerlipput. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Coloradomi hashi 2013-imi inerteqqutaajunnaarluni nammineq atugassatut pigineqaqqusaalerpoq. Ukiullu tulliani tassalu 2014-imi Coloradomi hashi tuniniarneqaqqusaalerluni. Ilisimasagut tassunga tunngatillugu. Doris Jakobsenip oqaatigisai tulleriiaarlugit ilumoornersut paasinialaariartigit siullermik. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Tamannali ilumuunngilaq, Coloradomi haship inerteqqutaajunnaarneranut atatillugu pinerlunnerit amerleriarujussuarsimanngitsut kisitsisit uani takutippaat. 2009-miit 2014-imut allaat nakuusernertalimmik pinerlunnerit 6 procentimik appariarsimapput. Aamma tillinniarnerit assigisaallu 3 procentimik appariarsimallutik. Imatulli aamma peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Biilinik ajutoortartut amerlipput. Tamanna ilumoorpoq. Biilinik ajutoortunik aquttuusut aavisa misissuiffigineqarnerini paasinarsivoq amerlanerusut marihuanartorsimallutik biilerlutik ajutoortut. Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani 44 procentimik qaffariaateqaramik. Assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat. Meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartut pissutaalluni. Tamannali takussutissarsinngilarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmut tamanna pillugu paasissutissanik piniarsimagaluarpugut. Nalunaarutilli nassiussaani tamanna pillugu immikkut allassimasoqanngilaq. Doris Jakobsen Qanoruumi ippassaq oqaatigisaa pillugit ullumi oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsitsisimanatali. Nunatta Kitaata imartaani uuliasiortoqarumaarnersoq nalunarsivoq. Uuliammi akikinnera peqqutigalugu uuliasiortitseqatigiiffiit pingasuusut uuliasiornissamut akuersissutitik ukiortaami atorunnaarpata Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaqqinnianngillat. Uuliasiortitseqatigiiffik Cairn Energy kisangoruppoq. Misissueqatigisinnaasaminik suleqatissarsinngikkuni misissueqqissaaqqikkusunngilaq. Uuliap akianit appasissumiit uuliasioqatigiiffiit tatami sinneqarsimanerat erseqqippoq. Qitiusumik ingerlataqarfigisanut tunuarternerulernerat sumiiffinnilu nalorninaateqarnerusuni aningaasaliinissamut mianersornerulernerat takuarput. Uuliasiornermut tunngasuni nalilersuisartoq Tina Margrethe Saltved AG-mut oqarpoq. Pissutsit Alaskami aamma taamaapput. Tasamani uuliasiornissamut akuersissutit 80 procentii utertinneqareerput. Uranimik avammut tunisisalernissaq qanilliallappoq. Nunatta uranimik avammut tuniniaasalersinnaaneranik pilersitsinissamut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut inaarutaasumik ippassaq akuersissutigaat. Akuersissulli uranimik avammut anniissuisoqassappat kunngeqarfiup nunani tamalaani siaruartitsinnginnissamut pisussaaffii malinneqarlutik pisinnaanissaata qulakkeerneqarnissaanut tunngassuteqartoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Inatsisartut aalajangiiffigisaat Folketingimi kingusinnerusukkut suliarineqassaaq. Arctic Winter Games 2016 Kalaallit Nunaanni iluatsilluartumik ingerlanneqartoq nalunaarusiami saqqummeqqammersumi atuarneqarsinnaalerpoq. Arctic Winter Gamesertoqarnerani unamminermi peqataasut, aningaasaliisut, isiginnaariat avataaneersullu sinerissameersullu malinnaasut 1622 ilaatigut apersorneqarsimapput. Issittormiullu unammiuaarneranni Kalaallit Nunaat nittarsaanneqarluarsimasoq unammiuaarnermi peqataasut amerlanerit nalilerpaat. Aappaatut avataaneersut sinerissameersullu malinnaasimasut iluarisimaarinninnerat aamma atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinnilu aaqqissuussinerit annersaat Nuummi pigaluartoq nunatta sinnerani malinnaasimasunik iluarisimaarneqarnera nalunaarusiortup tupaallaatigaa. AWG 2016 torrallataalluinnartoq. Uani nalunaarusiami Saqqummeeqqammersumi inerniliunneqarpoq. Jeg vil bare sige, at jeg kan se nogle tal, der siger, at Oqaatigisinnaavara kisitsisit naapertorlugit Kalaallit Nunaanni amerlaqisut ajunngilluinnartumik aaqqissuussaq nalilermassuk. Karina Rehn nalunaarusiornermi suliaqartoq AWG-p aallartinnginnerani naammassereerneranilu misissuivoq. Deltagerne var vilde med AWG. AWG-qarneranimi peqataasorpassuit nuannarilluinnarsimavaat timersornikkullu unammiuaartitsinersuarmi torrallataalluinnartumik inuusuttuararpassuit Kalaallit Nunaannukartut isiginnittaaseqalersimallutik naliliipput. Naak Issittormiut unammiuaarnerat Nuummi aaqqissuunneqaraluartoq inuiaqatigiinnut tamanut sunniuteqarluarsimavoq. Unammiuaartoqarneranimi aviisitigut, Facebookikkut, KNR-ikkullu aallakaatitarpassuit malinnaasorpassuarnik iluarisimaarluarneqarsimasut misissuinermi paasineqarpoq. Det, som også har været meget overraskende. Tupaallannartullu ilagivaat sinerissameersut apersorneqarnerani paasinarsimmat aaqqissuussarujussuaq taamaattoq Kalaallit Nunaata tulluusimaarutigilluarsinnaagaa. AWG-mut peqataasut, aningaasaliisut, isiginnaariat, unammeqataasut, kajumissutsiminnullu suleqataasut misissuinermi peqataatinneqarput. Paasissutissallu naapertorlugit nunarput taamaattumik aaqqissuusseqqissagaluarpat peqataasut suleqataasullu 90 procentii peqataaqqinnissaminnut kajumillutik akisimapput. At de mener, det har bidraget til turisme og styrke Apersorneqartullu takornariaqarnikkut kajumissutsiminnillu suliaqarnermut tunniussaqaqataasutut misigisimallutik aamma naliliipput. Nalunaarusiaq tuluttut saqqummersinneqaqqaartoq Arctic Winter Gamesip Facebookiata quppernerani atuarneqarsinnaavoq. Nammineerluni piginnaanerulersimasat atorluarneqarsinnaanerat pillugu nalunaarusiaq taaguuteqartoq Kuultitut nalitutigisut suliniaqatigiiffimmiit Greenland Perspektivemiit saqqummiunneqarpoq. Saqqummiussisuuvoq nalunaarusiornermi siulersortaasoq Kuupik V. Kleist. Nalunaarusiami ilaatigut saqqummiunneqarpoq qanoq iliorluni innuttaasut piginnaasaasa tamakkiisumik iluaqutigineqarsinnaanerat. Nalunaarusiaq ilisimatusartut, kattuffiit inuussutissarsiutinillu ingerlatsisut arlallit allaaserisaanniit katitigaavoq. Saqqummiussineq Arctic Winter Gamesit ingerlanneqarsimanerat pillugu nalilersuilluni ataatsimiisitsinerup nanginneranut pissaaq. Massakkut suleqaterput Nuno Isbosethsen Hotel Hans Egedemiittoq attaveqarfigissavarput. Nuno, ataatsimiinneq naammasseqqammerpoq, qanoq ingerlava? Tassa nalunaarusiami saqqummiunneqarpoq nunatsinni innuttaasut ilinniagaqannginnertik pissutigalugu suliffissaaleqisuusut. Immikkullu aamma tassani tikkuarneqarpoq 16-iniit 25-nut ukiullit ilinniagaqannginnertik pissutigalugu suliffissaaleqisuusut. Nalunaarusiornermi siulersortaasoq Kuupik V. Kleist. Nalunaarusiami immikkut taavasi inuusuttuaqqat 16-iniit 25-nut ukiullit. Paasisasunuku suugami? Tassa ernumanartoqartitarpoq tassaavoq taama amerlatigisut ilinniaratillu suliffeqannginnerat. Tassa ila 16-iniit 25 tungaanut ukioqaraanni nalinginnaasumik ilinniartuunissaq imaluunniit suliffeqarnissaq arlaatigut nalinginnaasuusariaqarpoq. Aamma inuiaqatigiit kalaallit ataatsimut isigalugit siunissatsinnut tassa toqqammamissat tassaapput massakkut inuusuttut pilersuisussaasut isumagineqarnissamik pisariaqartitsisut amerligaluttuinnarnerat pissutigalugu. Kisianni taakkua ikiliartorpata taava arlaatigut aarlerisariaqarpugut. Ilinniarsimanngitsummi qanoq atorluarneqarsinnaappat? Tassa uani nalunaarusiatsinni immikkut sammisarivarput nunatsinni immaqa sulisinnaasut affaasa missaat imaluunniit affaasa sinnerlugu ilinniagaqarsimanngitsut nalunaarsugaasut tamarmik ilinniagaqalernissaq utaqqiinnarneqarsinnaanngilaq. Massakkut piginnaasaqarnerat, inuunerminni ilikkagaqarsimanerat, arlaatigut suliaqarnerminni piginnaaneqalersimanerat atorneqartariaqarpoq inuiaqatigiinni akuutillugit aammalu suliffinnut pulanissaannik aqqutissiuussilluni. Taamaalillunilu pilersuisussat pilersueqataasullu amerlanerulernissaat siunertaralugu. Uani aamma immikkut taavarsi tassa Arctic Winter Games. Arctic Winter Gamesimi ilisimaneqartut qanoq atorneqarsinnaagamik? Tassa Arctic Winter Gamesimi iluatsittumik ingerlassaaq tassaavoq inuit piumassutsiminnik suleqataasinnaanerat iluaqutigalugu Arctic Winter Games iluatsinneqarpoq. Tassalu uani apeqqutaanngilaq inuit arlaatigut pappialaqarnersut imaluunniit qaffasissumik inissisimanersut, kisianni piginnaasaqarnerat, suliamillu kivitseqataasinnaanerat aallaavigalugu taava iluaqutaapput, suliassarujussuarmik kivitseqataapput, aamma naatsorsuutigaara nammineq inuttut ila akisussaaqataanertik, suliaqarnertik taanna iluaqutigisimassagaat, taamaalillunilu inuiaqatigiinni kalaallinni kivitseqataasinnaanermut aamma misilittagaqalerlutik. Naatsunnguamik, una nalunaarusiami ataatsimik tikkuusaqarsinnaavit atorneqalereersinnaasumik? Tassa pinngitsoorani piumassutsimik sulineq taanna aqqutissueqataasinnaavoq annertuumik. Kisianni oqaatigisariaqarpara aamma suliffeqarfiit pisortallu suleqatiginngippata siunertaq immaqa iluatsissinnaanngilaq, tassalu inuiaqatigiinni inuppassuarujussuit ilinniarfiit suliffiillu avataaniittut peqataatilernissaat taanna siunertarisariaqarpoq pinngitsoorani. Kuupik V. Kleist, qujanaq apersorsinnaagassi. Donald Trumpip republikaanerit præsidentinngorniunnermi partiip sassartitaasa akornanni amerlanerussuteqarnini qulakkeerpaa. Nutaarsiassaqartitsiviup AP-p tamanna oqaatigaa. Sassartitat taasissutaannik AP nammineerluni kisitsivoq. Taassumalu takutippaa taasissutit 1237 pisariaqartut Trumpip pigai. Nutaarsiassaqartitsivillu taassumunnga tunngatillugu tutsuiginartorujussuartut isigineqarpoq. It's been a remarkable ride for Donald Trump. He started off when he announced his candidacy in June of 2015. Donald Trump ingerlaarnera tupinnartuuvoq. Juunimi 2015-imi qineqqusaarnissani eqqarsaatigeqqitatullusooq nalunaarutigaa ingerlalluarnissaa ikittuinnaat upperaat amerlanerillu sassarnissaa upperisimanngilaa. Inuusuttut Kinaminnik assersorsimasut politiinut puiaasanik milloorput, taakkulu kassimik qulliliornartumik akisarlutik. Eqqissivilliortitsisut tassaapput inuusuttut 100 missaanniittut akerliunermik takutitsinermiit annerusumiit sulisartut peqatigiiffiinit aaqqissuunneqartumiit immikkoorlutik ingerlaqqissimasut. Inuusuttut Parisimi aqqusinikkoorlutik niuertarfiit biilillu igalaavinik sequtseripput. Sulisoqarnermut aaqqissuusseqqinneq akerleralugu illoqarfinni arlaqartuni akerliunermik takutitsisoqarpoq. Sulisunik ajornannginnerusumik soraarsitsalernissamik aaqqissuusseqqinneq ilaatigut periarfissiivoq. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput, aqagu sila qanoq issanersoq tassuugunnguaq saqqummiutissavara. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.